Emília Pires seidauk hetan prosesu ho kompletu, prosesu tanba nia halai, nia estatutu ne'e tuir lei, ne'e fujitivus, fujitivus ne'e buronan, buronan ne'e tenke bá kaer, tenke bá kaer, la'ós be sira. Agora se prezidente hatene hela nia iha ne'ebé, nia la kolabora ho parte justisa, ne'e prezidente mós komete krime hotu, krime dezobediénsia. Signifika be ita bele, ita-nia Prezidente Repúblika rasik, nia mós be komete nia krime. Ya, se ita haree ba faktus, haree ba faktus. Ó hatene ema ruma halo krime iha ne'ebé, dan ó la kolabora ho órgaun judisiáriu, signifika ó mós kúmplise, kúmplise ne'e turut serta, turut serta halo nia halai. Nia halai ne'e rasik aktu ema ruma halai husi prosesu ne'e, ida-ne'e mós krime ida. Krime ida. Jadi, ita haree prezidente nia hahalok ne'e inkonstitusionál tanba nia hahalok ne'e komete krime, komete krime barak ne'e. Komete krime barak. Krime dezobediénsia. Ya, dezobediénsia. Uzurpasaun podér. Uzurpasaun podér ne'e hanesan ita haree fali podér ema sira-nian. Podér ida atu julga ne'e podér tribunál, la'ós podér prezidente. Prezidente tenke hein ema ruma kuandu sira hetan ona sentensa, mak nia bele fó indultu. Jadi tanba indultu ne'e perdaun ba pena. Perdaun ba sentensa, perdaun ba sira kastigu. Perdaun ba ida-ne'e. La'ós, ema ida seidauk hetan kastigu, seidauk hetan pena, seidauk hetan kastigu, prezidente bá fó ona. Ne'e signifika prezidente mak viola be prinsípiu prezunsaun inosénsia. Prezunsaun inosénsia.